avitumbiko mumba anapangisa msonkhano wa tolankhani akuti boma lithanda maunda onse amene akukweza mitengo mosemphana ndi malamulo. Ndiye timafunsa kuti kodi vuto ndiokweza mitengo kapena boma? Chichola banda akukweza misonkho, chimanga tinakolola koma MCP inagulitsa Tanzania. Forex ikubedwa ndi akuluakulu a boma ndi kumakasunga mabanki akunja. Mavuto onsewa vitumbiko akuwadziwa koma akulimbana ndi amwenye amene akupikula katundu modula. Akamoyesa pa boda akuwalipirisa misonkho yokwera koma nduna imeneyi ikufuna azigulitsa mochipa. I think the best solution abomawo atsitse misonkho. Akuti anthu obwera akupondereza ochita malonda a mdziko muno. Ndiye timafunsa kuti akupondereza bwanji? Nifi mwachitsanzo ili m'manja mwa boma. Amalawi akafunsa ngongole akuwakaniza. Nduna ya boma ikupasidwa 100 million. Avitumbiko mumba amenewa analandira 500 million ya nifi. Munthu osauka wakwambwatalika akulandira 100,000 akafunsa 2 million akunkaniza. Kodi manager wa nifi ndi mwenye mmawa mokhala mu ofesi kuona mafayilo, vitumbiko angokhala kuyendayenda kujambula mavidiyo akuti Amalawi amutami. Akuluakulu mwenye samagawa ngongole ya nifi. Ndalama za misonkho akusunga ndi chakwera. MCP asiye blame game poyamba amene akuti yayi DPP ikukweza mitengo ya zinthu, lero akuti yayi amwenye akusokoneza business. Anthu osauka akuvutika dziko muno chifukwa cha amwenye. Zimene ndizoona. Anapita kwa Fozi kudandaula kuti matenanti sakulipidwa komanso salary ndiochepa. Of course ndizoona, koma tapita ni kuma estate ama minister amenewa kapena nyumba zawo. Antchito akulira masalary onyenyeka. Maukuzili ya teacher akulandira 80,000. Ma civil servant akudandaula. Ndiye tikudabwa avitumbiko mumba akuchoka ku Capitol Hill kumene ma civil servant akudandaula masalary ochepa, masalary onyenyeka. Akuthamangira ku mashopu amwenye ma Chinese, akuthamangira ku ma estate ndi mwakalimbana ndi ma private sector. Osalimbana ma civil servant banji mazipitisa kulira akufuna 44% increment simukwapatsa. Mwachidule amwenye ndi ma estate akulipira anthu masalary onyenyeka chifukwa kutengera nkhanza za boma. Akuluakulu Amalawi akafuna manga nyumba akugula simenti odula, koma vitumbiko ameneyi akukakamiza landlord asise mitengo ya rent. This is nonsense. Boma likulephera kusisa simenti ndi malata, landlord asisa bwanji nyumba ya rent? Ayika chiletso cha katundu wina kuwa mdziko muno. Mwachitsanzo zotokosera mano, tomato, mbatatesi, mkaka, zipatso. Cholinga chawo akuti Amalawi tizigula zinthu dziko muno chifukwa zilimo kale. That is a good idea. Koma kuti mupite ku State House kapena ku nyumba kwa vitumbiko mukapeza tomato wa ku John, mbatatesi ya ku Zambia, zotokosera mano, matishu akota ku Britain, akuyenda akulankhula ngati zenizeni. Iyayi tizigula katundu, tizigula tomato wa ku Nshewu, tizigula mbatatesi za kudedza. Koma iwo akugula mbatatesi za ku Zambia, akugula tomato wa Cape Town, akugula matishu akupangidwa Blantyre, akupangidwa muliyonge momwemo, akupangidwa muzuzu. Koma iwo akutenga tishu ya ku UK ku State House kuti mupite mukapeza zotokosera mano za ku Germany. Pamene nduna pano magalimoto 209 alandidwa chifukwa misonkho ndiyokwera. Achinyamata ena mdziko muno amapanga business yokusa magalimoto, anapita ku Japan ndikugula masenta, atafika pa boda pa Songwe anawalanda chifukwa misonkho ndiyokwera. Ndikunena pano boma la MCP landa magalimoto onsewa ndikugulisa. Ndalama zake ampasa chimwendo banda ndikugulira ma t-shirt achipani. Tamva posachita pompa boma la Donald Trump ku America laina kuti Malawi is corrupt.
Malawi passport is useless. Mpaka apereka warning. If not improvement after 60 days, achita ban. Akuluakulu, history is the best teacher.